No. Jó, jó. Vaata, kui lõbus oleks. Rainer, vitsi tulest otsida. See pane kohe selle. See pane treiler, eks? Miks seda taari? See on küll hea vise. See on ikka... Tuuleke tõstab seda. Eba huvitav. No, tee kolm ainult ja mis on veel, mis on putter oli? Kokku. Üle või see? Aitäh. Aru saan. Musta on alles vultsu. Näin, see on, ma arvan, ilusti see. Rainer, kui kettun ei kesinda ja tahtis seal sinna kätte nagu sinna. Oota! Oho! Tegelikult mõistus ütleb, et esimesest peaks üle viskema, tagumisena nii kui nii välja ei viska. Noh. Kohe näeme, kas viskab esimesest üle. Jep. Uss. Rinna viskab seda. Ära võll. Vaata nüüd, kas ma rõhulin vanni... Ai... No nii, nüüd see tšäkki greenilla. Hoppa! Kule! Saigi no näe. Sama viga ju. Oma igava. Oma igava. Jep. Nüüd on.
see tuleb kohe alla. Jah, nüüd on kohe alla. See on siis 70. Võtta. Ei, läheb sisse küll. Tuleb vist alla või? See oli. Oi, oi. Lari. Noh. Mine. Mine. Maris pargib. Ai. Ai. Ja nyt se menee. Ja se menee vähän niin kuin vasemmalle ja sit se tuu takaisin. Flexi, ja kyllä se on hyvässä paikassa. Mine kaa ära! Said alla või?